Naaiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo ih hnoi gorngv taux deix ndau wuov la'ngopv nyei m'sieqv dorn orqc. La'ngopv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo ngopv guenx, gorngv guenx mingh nor, maiv haih dingh. La'ngopv nyei jauv naaic ninh mv zeiz gorngv benx domh sic, ninh yaac mv zeiz gorngv hnyouv domh waac. Mv baac ninh maaih linh maaih louc nyei, haaix zanc yaac gorngv jienv wuov nyungc wuov. La'ngopv nyei jauv se benx yietc nyungc dongh wuov zoux bun mienh haiz youx, la'hluotv, liuz maiv oix wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaic. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv, i baan. I baan se mbuo Mienh gorngv yietc gau fai yietc baan fai. Yietc gau mbuo hnangv haaix nor zoux, yietc gau mbuo hnangv deix nor mingh nor nyungc wuov orqc, i baan. Se yietc gau mbuo daaih hnangv nor, mv baac mv nzunc se aengx ganh nyungc wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh maaih baac nzung liuz mbuo gorngv taux la'ngopv nyei m'sieqv dorn. La'ngopv nyei mienh, Ging-Sou gorngv camv nyungc nyei, yaac gorngv duqv camv nzunc nyei. Mv baac nzengc-nzengc camv la'ngopv nyei mienh ninh mbuo kungx bun mbuo m'sieqv dorn ndaam hnangv lorqc. Mv gunv nzunc baav mbuo buatc gorngv m'jangc dorn waac camv, maaih deix m'jangc dorn mv baac gorngv waac camv nyei, la'ngopv henv, la'ngopv hlo. Mv baac nzengc-nzengc mengh nor bun mbuo m'sieqv dorn orqc. Naaiv se gorngv taux gorngv da'faanh daaih da'beiv mangc m'jangc caux m'sieqv nor, hnangv haaix yaac m'sieqv nyei eix leiz, fiem-fingx fai nor, mbuo m'sieqv dorn gauh jienh la'ngopv. Nzengc-nzengc camv m'sieqv dorn se benx la'ngopv nyei mienh. M'jangc dorn maaih mv baac ninh zoqc. Weic naaiv nor Ging-Sou ninh za'gengh nuqv jienv fai gorngv duqv ziangx yaac gorngv duqv zaqc nyei gorngv se benx m'sieqv dorn oc. M'sieqv dorn yaac mv zeiz gorngv lunx wuov baan. M'sieqv dorn se nzengc-nzengc benx wuov zoux auv nyei mienh. Ging-Sou gorngv naaic zoux auv nyei mienh orqc. Mbuo mangc gaax naaiv Cong-Mengh Waac. Cong-Mengh Waac 19 zaang 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, ninh gorngv i nyungc, da'yietv nyungc ninh gorngv, hngongx nyei fu'jueiv naaic haih zoux bun domh mienh zuqc baaic. Auv hengx nzaeng jaax se hnangv mbiungc maiv dingh liouh nyei ndiepv jienv yiem. Auv hengx nzaeng jaax se benx ndau wuov gorngv waac camv nyei mienh, jienh nzaeng jaax nyei mienh, jienh nzaeng hingh nyei mienh se dongh naaiv nyungc mienh. Hnangv mbiungc nor mv dingh liouh nyei ndiepv. Mbuo buatc jiex mbiungc ndiepv nyei fai? Zinh ndaangc mbuo yiem ndeic-liuh fai mbuo yiem biauv, mbuo gomv nguaaz fai gomv nqaan, maaih deix mienh gomv geh normh, longc geh normh gomv biauv. Da'faanh hnangv norm dorngx mbiungc ndiepv nor, ninh za'gengh ndiepv zuqc maiv dingh nor. Mv gunv ninh mv zeiz liemh zeih ndorn, mv baac ninh manc-manc ndorn. Liuz aengx se gorngv ndiepv maqc, ndiepv camv nor, zoux bun norm dorngx ninh haih huv haih latv, weic zuqc ninh haaix zanc yaac ndorn jienv yiem. Naaiv se gorngv taux hengx nzaeng jaax nyei mienh naaic se mv dingh liouh, haaix zanc yaac hnangv nor, hnangv wuom nor ndiepv jienv yiem, zoux bun wuom maiv yiemx, mv baac haaix zanc yaac mv duqv nqaai dangh nyei wuov nyungc wuov. Naaiv ninh mbuo gorngv taux hengx nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn. Mienh zoux dien haaix nyungc hnangv mbuo yaac caux mienh gorngv, caux mienh nzaeng, lorz jaax dongh wuov nzaeng aqv. Nzaeng jaax nyei mienh yiem haaix yaac da'haiz ngorng ngorng ngaangc ngaangv nyei. Aav dangh naaiv da'haiz nqaeqv nqaeqv, aav dangh haiz huaav bung bieiv bieiv, aav dangh haiz huaav bung daetv daetv oc, mbuo za'gengh buatc liuz nor mbuo ganh hiuv gorngv maaih mueiz mouc mueiz yaac oix nzaeng wuov nyungc mienh wuov. Mbuo ganh oix zuqc simv cuotv, weic zuqc mv simv nor gengh a'duqv nyei. Zoux bun mbuo la'ngopv nyei jauv naaic ninh maiv haih dingh liouh nyei, haaix zanc yaac maaih gu'dong gu'nyutc nyei orqc. Ging-Sou aengx gorngv taux la'ngopv nyei mienh naaic maiv maaih haaix dauh oix caux ninh mbuo yiem. Laengz mingh yiem ganh norm dorngx zungv gauh yaauc deix caux ninh mbuo juangc biauv wuov nyungc wuov. Aengx yiem naaiv orqc, ninh yiem ninh gorngv taux yiem biauv-ngorh gu'nguaaic nyei gorqv corc gauh longx caux zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem. Zanc-zanc nzaeng jaax nyei mienh naaic ninh waac camv. Maaih dien haaix nyungc yaac oix zoux bun mienh buatc gorngv yie guai, yie hiuv duqv mun, yie maaih mba'nziu nyei. Mbuo hnangv nor zoux naaic yie mv kangv, mv duqv nzengc, mbuo ziouc caux mienh nzaeng, mbuo oix nzaeng taux hingh. Liuz gorngv nyungc mienh naaic, mienh zungv oix caux mbuo yiem. Yiem gu'nguaaic biauv nyei gorqv aqv. Mbuo mienh nor gu'nguaaic biauv-ngorh naaic mv maaih gorqv, weic zuqc mbuo gomv nyei biauv naaic, biauv-ngorh ninh laic nyei orqc. Mbuo caengx jienv mbu'ndongx liuz i bung ninh hnangv nor nzie njiec daaih, mv maaih dorngx yiem. Mv baac Yiutai Mienh naaic ninh mbuo nyei biauv gu'nguaaic naaic baengh nyei, hnangv ih jaax hnoi janx nyei biauv nor. Maaih deix biauv-ngorh gu'nguaaic naaic ninh mbuo mv gomv benx liuh, ninh mbuo gomv daaih benx yietc kang yuonh nyei bun mbuo yiem naaic gu'nguaaic zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Liuz wuov dauh fiev sou nyei mienh gorngv, yiem gu'nguaaic biauv-gorqv se gauh longx caux naaiv zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem. Nzunc baav mienh mv nangh oix caux mbuo, mbuo heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo zungv lorz naaiv lorz wuov gorngv, oix simv nqoi. Fai nzunc baav mbuo mingh lorz ninh mbuo, ninh mbuo lorz jauv biaux, lorz jauv simv. Nziex mbuo ganh zuqc mangc gaax, mbuo yietv buangh ninh mbuo nor, mbuo gorngv nyei waac naaic benx la'ngopv nyei waac fai, benx lorz jaax nzaeng nyei waac fai? Se gorngv hnangv nor nor, mienh oix biaux mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, mingh yiem ganh norm dorngx se mienh mv yiem nyei dorngx zungv ga'yaauc caux mv nyungc m'sieqv dorn juangc dorngx yiem wuov nyungc wuov. M'sieqv dorn naaic ziangh duqv ndongc haaix nzueic, ziangh duqv ndongc haaix longx mv baac se gorngv mbuo nyei nzuih naaic mbuo mv dingh dangh, mv sekv dangh, maaih linh maaih louc nyei gorngv waac, gorngv daaih yaac benx nzaeng jaax nyei waac, gorngv daaih yaac benx la'ngopv nyei waac nor, ninh za'naaic zoux bun mbuo nyei jaax ndortv. Da'baav mienh mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh mbuo nor jiex jauv naaic, mbuo buatc haaix jangx longx nyei, caux duqv nyei, yie buatc nzueic ninh mbuo haiz oix taux fatv nyei. Mv baac se gorngv yie taux fatv liuz, buatc ninh ganh nyungc nor, mbuo zanc haiz caux mv jorm aqv. Yiem biauv-gorqv fai yiem biauv-ngorh gu'nguaaic, zoux se yiem biauv gu'nguaaic nyei. Mv baac maaih yiemc ninh gorngv taux, mv zeiz daan yiem biauv-gorqv hnangv, ninh gorngv yiem deic-bung-huaang zungv gauh longx caux nzaeng jaax la'ngopv nyei m'sieqv dorn yiem. Se gorngv oix mingh taux deic-bung-huaang nor, bun cing gorngv za'gengh youx dingc aqv. Oix yietc dauh yietc norm gorqv yiem, oix yietc dauh yietc norm lungh ndiev wuov nyungc wuov, za'gengh youx haic, mv oix caux nyungc mienh nitv fatv. Mbuo buatc jiex nyei fai da'baav mienh naaic la'ngopv ga'gengh se, la'ngopv nyei mienh naaic biauv yaac mv sung, yiem laamz nyei maengc yaac mv sung, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac mv sung. Nyungc mienh naaic, yungz jai, yungz dungz, yungz aapv, buangv nzengc biauv. Aapv yaac bieqc biauv, jai yaac bieqc biauv, dungz yaac daaih ndau biauv-hlen biauv-ndiev kuiv, zorqv ndau kuiv huv nzengc, bungx nqaiv buangv nzengc. Aapv yaac haaix ndau yaac ninh nungx naetv nyei bungx nqaiv, buangv ndau gaengh ndaangc nzengc. Jai nyei jai, aav dangh fu'jueiv yaac mv sung mv saangv nyei, caeng-caeng ngaeqv-ngaeqv nyei. La'ngopv nyei mienh se hnangv jangx ninh zoux haaix nyungc mienh oix zuqc zoux wuov nyungc. Ninh zoux wuov nyungc ninh oix bun mienh zoux wuov nyungc. Yie gorngv mbuox jiex mbuo yaac maaih deix mienh la'ngopv daaih. Lungh ndorm jiez sin naaic, yietv mbienv sin hiuv duqv gorngv oix zuqc jiez sin hnangv, m'zing zungv gaengh nongx. Mv baac nzuih gorngv waac ndaangc aqv. Ninh gorngv nyei waac mv zeiz gorngv gorngv daaih sung nyei fai gorngv dongh wuov longc duqv zuqc nyei waac. Ninh kungx la'ngopv nyei waac hnangv. La'ngopv gau nqox yaac youx, fu'jueiv yaac youx, gu'nguaaz-fun yaac youx. Ninh mbuo daaih lorz-lorz mv duqv dorngx biaux, baan mv duqv maaih haaix nyungc ga'naaiv bun ninh mbuo bieqc nzemx daaih, ninh mbuo ziouc mingh hnangv. Yiem lungh ndorm nziouv nyei jai nqaaix daauh nzunc, ngopv fu'jueiv, ngopv gu'nguaaz-fun, ndongc haaix faix mingh taux coux ngopv hemx taux fu'jueiv jiez sin daaih. Jiez sin daaih nzunc naaiv gong haih zoux yaac hemx aqv. Nqemh hlo nzengc yietc ciqv gong maiv haih zoux. Nyanc korv-fiqv hnaangx, zoux deix gong zoux ziangx haaix jangx oix daic oix daic nyei nor. Aav dangh cuotv deix nyanc hnaangx yaac za'gengh se hnangv domh mbaengx mbaang nor. Haaix nyungc waac yaac haih zuqc ninh mbuo gorngv nzengc hemx nzengc. Ziex joux waac mbuo zungv mv haiz jiex, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac da'faanh mbuo muangx la'ngopv nyei mienh nor, ninh mbuo haaix nyungc waac ninh mbuo haih gorngv nzengc. Maaih mbu'ziex joux waac dongh waac haih daaih daaih hemx, daaih daaih beiv, daaih daaih ngopv, ninh mbuo gengh zorqv daaih ngopv nzengc. La'ngopv nyei mienh yiem biauv naaic za'gengh maiv sung maiv saangv nyei oc. Ninh mbuo ganh yaac ziangh hnoi forqv-forqv nyei. Ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac tuh-tuh nyei, gih gungx guatc nyei, mangc haaix ndau yaac miuc-miuc nyei. Weic zuqc ninh ganh hnyouv forqv, liuz ninh ganh nyei sin yaac forqv, liuz nzuqc fu'jueiv yaac forqv, aengx forqv mingh taux biauv. Ninh mbuo nyei caeng-dangx, ninh mbuo nyei nzormc yienv, ninh mbuo nyei hnaangx-caeng lai-caeng, gih gungx guatc wuov, nziaaux yaac hlo. Mbuo mingh taux fatv naaic zungv mv benx deix tauv qiex. Daaih gorngv juangc dieh nyanc hnaangx, za'gengh oix duqv yiem nyei orqc. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, nzaeng jaax caux la'ngopv nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo mv oix caux yiem, ninh oix biaux mingh yiem deic-bung-huaang. Mbuo hnamv gaax deic-bung-huaang ndongc haaix kouv. Deic-bung-huaang se benx mv maaih mienh nyiemz nyei dorngx, mv maaih wuom nyei dorngx, mv maaih mienh yiem nyei dorngx, benx jorm haic nyei orqc. Deic-bung-huaang mv maaih yietc nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv yiem wuov. Mv baac ninh gorngv mingh yiem naaic zungv gauh longx. Mbuo mv dungx bun mbuo nyei m'jangc dorn, mv dungx bun mbuo nyei fu'jueiv gorngv, ninh mbuo mingh gan mienh yiem zoux bou zungv gauh longx caux mbuo yiem. Yaac mv duqv bun ninh mbuo hnamv gorngv, ninh mingh caux haaix dauh haaix dauh yiem zoux gong kouv deix mv baac gauh yaauc caux mbuo yiem biauv. Mbuo hnangv daaih nor mv bun ninh mbuo gorngv, mbuo mv dungx zoux nyungc mienh maah. Mbuo zoux nyungc mienh nor, mienh mv gorngv mv baac mienh hnamv ziangx aqv. Weic zuqc ninh benx ndau wuov, duqv diev haic. Lungh muonz njormh yaac mv duqv baengh orn nyei njormh, la'ngopv jienv njormh. Lungh ndorm nyie deix mv nyie deix daaih haiz ninh nyei qiex la'ngopv daqv. La'ngopv nyei waac jiez gorn yiem lungh ndorm nziouv, yiem ndau wuov jai nqaaix daauh nzunc ninh ngopv aqv. Ngopv jienv mingh, mbienv jienv mingh, hemx jienv fu'jueiv, hemx jienv guaax fun mingh. Taux lungh aah dorn, lungh aah neix zungv duqv lungh ndorm hnaangx nyanc. Mbuo gorngv gau waac naaic fu'jueiv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux mienh. Mbuo hemx gau ngopv gau ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih zoux duqv horpc. Weic zuqc ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac zuqc domh mienh hemx. Zoux haaix nyungc yaac ninh nyei maa la'ngopv. La'ngopv hlo nyei mienh naaic za'gengh dingh liouh nyei. Buatc aa haaix nyungc ninh mv gorngv naaic, haaix jangx ninh kouv gau nor, ninh gengh buatc haaix nyungc yaac gorngv, haiz haaix nyungc yaac gorngv. Nyungc-nyungc zungv bun ninh maaih dorngx ngopv nzengc. Se gorngv hnangv nor ngopv nor za'gengh kouv haic nyei orqc. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn doic mv dungx benx nyungc mienh. Mbuo jangx duqv nyei fai mbuo gorngv taux Saa^lo^morn, gorngv taux ninh nyei maa orqc. Mbatc^qe^mbaa se benx Saa^lo^morn nyei maa. Saa^lo^morn benx yietc dauh guai, maaih cong-mengh haic nyei hungh. Ninh fiev mv deix sou naaiv mbuo buatc gorngv ninh hiuv duqv m'sieqv dorn nyei jauv-louc camv nyei, weic zuqc ninh caux ninh maa yaac caux m'sieqv dorn bou yiem naaic hungh dinc gu'nyuoz. Ninh ganh maaih auv camv daaih. Ninh cingx daaih hiuv taux m'sieqv dorn nyei sic, hiuv taux m'sieqv dorn nyei eix leiz, hiuv taux m'sieqv dorn nyei hnyouv, hnamv nyei jauv caux gorngv nyei waac, zoux bun ninh buatc ziex nyungc nyei dongh waac ganh dauh mv buatc, mv baac ninh buatc nyei. Ging-Sou aengx gorngv taux yiem biauv-ngorh gu'nguaaic nyei gorqv corc gauh longx caux zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem naaiv. Biauv-gorqv mbuo ganh hnamv mangc gaax, biauv-gorqv naaic mv maaih ga'naaiv torngv mbuo, yaac mv maaih ndo waac mienh mingh yiem naaic. Mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv naaic mv yiem naaic gu'nguaaic biauv-ngorh, yiem ga'ndiev biauv. Mv baac fiev Ging-Sou nyei mienh gorngv, yiem naaic mv baac gauh yaauc lorqc, weic zuqc ninh mv oix muangx la'ngopv nyei waac. Bun cing gorngv la'ngopv nyei jauv za'gengh benx yietc nyungc dongh waac zoux bun mienh youx haic. Liuz mbuo ganh oix zuqc ginv aqv. Mbuo ginv dongh waac zoux bun mienh youx nyei, nzorng nyei, fai mbuo ginv dongh waac mienh oix nyei. Mbuo mienh naaic oix zoux sic fai oix gorngv waac, mbuo oix maaih yuoqc mienh nyei wuov diuc eix leiz naaic yiem mbuo ganh zoux. Mv zeiz gorngv ninh ganh cuotv daaih hnangv nor. Mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv nyei gorngv, yie oix zoux nyungc mienh, yie oix benx nyungc mienh, liuz nor mbuo cingx daaih haih zoux. Mbuo oix benx la'ngopv nyei mienh yaac duqv nyei. Mbuo benx liuz nor, caux mbuo juangc biauv nyei mienh yaac mv oix caux mbuo juangc biauv. Ga'nyiec nyei mienh yaac mv oix daaih mbuo nyei biauv. Mbuo mingh mienh nyei dorngx mienh yaac mv oix, weic zuqc mbuo se la'ngopv nyei mienh, nzaeng jaax nyei mienh. Nzaeng jaax nyei jauv se benx yietc nyungc hngongx nyei jauv, yaac benx nyaiv haic nyei sic. Hmuangv baav mienh aah, aav dangh aav dangh haiz njutc njutc nyei ga'naaiv qiex qungx qom nyei, mborqv jaax nzaeng jaax. Aav dangh aav dangh da'haiz maaih dauh njutc njutc nyei, maaih dauh haiz waauh waauv nyei. Mbuo ganh hnamv mangc gaax se gorngv mbuo benx fu'jueiv yiem zuqc nyungc biauv, maa nyei nzuih yaac mv zeiz hungh hec, gorngv gouv waac mv dingh, aav dangh hemx, aav dangh maeqv ninh ganh nyei m'jangc dorn, aav dangh zoux daaih gauh henv ziex dangh m'jangc dorn yaac maaih. Mv gunv meih mborqv duqv hingh meih nyei nqox, fu'jueiv yaac mv maaih njien-youh. Ziex nzunc mbuo buatc gorngv m'sieqv dorn naaic zoux sic za'gengh zoux duqv maanh nyei, ciouv nyei, zoux daaih gauh henv m'jangc dorn. Mv baac mbuo nyei nzuih naaic mbuo cuotv duqv daaih haic. Da'baav mienh zien naaic haaix zanc yaac zuqc m'jangc dorn mborqv ninh mbuo. Gorngv naaiv se mv zeiz gorngv a'hneiv haaix dongh waac zuqc m'jangc dorn mborqv oc. Mv baac gorngv taux nzunc baav mbuo zuqc mborqv naaic se weic zuqc mbuo nyei nzuih nor maah. Mbuo nyei nzuih naaic mbuo zuqc zanv, mbuo zuqc hoqc siou hoqc gapc, mbuo mienh gorngv hoqc lunh jienv. Nyungc baav mbuo buatc liuz oix gorngv, mv baac da'faanh meih nyienz, meih diev jienv hoqc nyienz nzunc, nyienz nzunc, i nzunc, nyienz buo nzunc, ninh ziouc manc-manc, manc-manc guenx. Oix gorngv nyei mv baac yietv mangc liuz hnamv longx deix mv oix gorngv aqv. Weic zuqc nyungc baav ga'naaiv, nyungc baav sic, meih gorngv liuz ninh yaac daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Da'faanh hiuv gorngv, gorngv gorngv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Gorngv liuz yaac daaih mv maaih haaix nyungc nor, mv dungx gorngv gauh yaauc. Fai nzunc baav, mbuo hiuv nyei gorngv, se gorngv mbuo gorngv liuz nor, aav dangh nor duqv jaax nzaeng aqv, mbuo yaac mv dungx gorngv aqv. Mba'hnoi wuov nzunc mbuo gorngv taux mienh lueic mienh orqc, haaix nyungc yaac lueic, mv oix zoux, mv oix muoqv. Mv baac ih zanc mbuo gorngv maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc lueic nyei se lueic mv gorngv aqv, lueic mv nzaeng aqv, naaiv se longx nyei orqc. Mbuo mangc liuz oix gorngv haic aqv. Se gorngv gorngv naaiv yaac za'gengh maaih waac gorngv, maaih jauv bun mbuo gorngv camv nyei, ndaauv nyei. Mv baac mv gorngv aqv, weic zuqc gorngv daaih yaac maaih waac camv, nzaeng daaih yaac mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc zuqc hnamv gorngv lueic mv gorngv aqv, lueic mv nzaeng aqv. Ging-Sou gorngv, zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn se hnangv duih mbiungc nyei hnoi, maaih mbiungc zanc-zanc ndiepv njiec maiv dingh. Hnangv duih mbiungc liuz haaix zanc yaac maaih mbiungc ndiepv. Fai maaih deix hnangv ndau waac duih mbiungc nzaeh wuov. Duih mbiungc nzaeh naaic, za'gengh duih hlo nyei yaac mv zeiz, gengh gorngv Dingh ninh yaac mv dingh, ninh mv baac ninh puon mv puon nyei. Ziangh hnoi puon, ziangh muonz puon. Mbuo gengh cuotv mingh lauh dangh yietc ndorn nyei. Mv cuotv naaic yaac buatc cuotv duqv nyei. Zoux bun mbuo haiz mv benx deix zoux gong. La'ngopv nyei mienh fai nzaeng jaax nyei mienh se hnangv nor. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc ginv, yie oix benx haaix nyungc mienh. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, da'faanh mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv jangx cuotv mingh liuz aqv, ninh zuangx haaix nyungc biouv bun meih. Mbuo oix duqv nyanc beuv fai mbuo oix hnyouv sie se yiem mbuo gorngv nyei waac. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac oix zuqc tiuv la'ngopv nyei waac daaih benx ceix mienh nyei waac, tengx mienh nyei waac. Liuz mv gunv gorngv mbuo hnamv gorngv yie gorngv deix waac naaic yie hnamv meih, yie se daaih mbuox meih. Yie mv oix bun meih buangh, yie se daaih mbuox meih. Mv baac jangx jienv oc, se gorngv mienh mv tov mbuo tengx, mienh mv naaic joux mbuo, mbuo yaac mv zuqc mingh gorngv lorqc, weic zuqc mienh mv oix muangx. La'ngopv se benx yietc nyungc zuiz, hnangv deix nor gorngv zuiz. Mbuo jangx duqv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih fai? Ninh mbuo ziangh diuh jauv ngopv jienv Mose daaih nzengc nyei saah? Nzunc nzunc ninh mbuo ngopv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ngopv Mose, mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, zoux bun ninh mbuo zuqc buangh ziex kang sic. Tin-Hungh oix zuqc njaaux ninh mbuo, dingc ninh mbuo zoux nyei sic, bun ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo ngopv nyei jauv. Ziex nzunc ninh mbuo zuqc guangc maengc weic zuqc ninh mbuo la'ngopv haic. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo benx haaix nyungc maa, mbuo benx haaix nyungc auv, mbuo se la'ngopv henv nyei fai? M'jangc dorn naaic ninh mbuo youx, ninh mbuo mv oix bun sieqv dorn gorngv waac camv, mv oix muangx sieqv dorn ngopv nyei waac. Haaix nyungc yaac baac da'faanh meih gorngv faaux gauh camv i nzunc, ninh mbuo funx gorngv naaic benx la'ngopv nyei waac mi'aqv. Fu'jueiv yaac mv oix bun domh mienh gorngv waac camv. Aa maa naaiv hnyouv haaix zanc yaac guaax jienv gorngv, nzauh heix fu'jueiv mv hiuv naaiv, mv hiuv wuov, mv haih zoux wuov nyungc, mv haih zoux wuov nyungc. Nzauh heix fu'jueiv hnamv mv taux, hnamv mv zaaix. Mbuo hnamv daaih nor, mbuo longc qaqv nyei njaaux, longc qaqv nyei gorngv. Mv baac naaic gaax fu'jueiv oix nyei fai? Fu'jueiv mv oix. Mbuo ganh yaac jangx taux mbuo ganh lunx nyei ziangh hoc maah. Da'faanh domh mienh mbuox haaix nyungc mbuo naaic mbuox nzunc gaux aqv. Mv dungx gorngv i nzunc. Gorngv i nzunc mbuo haiz youx gorngv mv fiungc aqv, zeiz nyei saah? Gorngv daaih haaix jangx mbuo mv hiuv, mbuo mv haiz, mbuo mv bieqc hnyouv. Gorngv nzunc naaic mbuo zungv hiuv nzengc mi'aqv. Mv baac hitv deix aengx daaih jaa nzunc, gorngv nzunc aengx gorngv nzunc. Zoux bun mbuo za'naaic haiz mv oix zoux aqv. Gorngv waac camv haic wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh mbuo hoqc zanv waac bun mbuo nyei nzuih jaaix, bun gorngv nyei waac naaic gengh joux-joux cuotv daaih tengx duqv zuqc mienh. Mienh mv qiemx zuqc mbuo tengx, mbuo yaac mv zuqc gorngv. Mienh daaih naaic mbuo, mienh tov mbuo, mbuo gorngv mv baac ginv ziangx, gorngv haaix joux longc haaix joux, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv daaih ziangh ndui nyei an jienv wuov. Jangx jienv mienh lunx mienh caux m'jangc dorn, mv oix muangx waac camv. Mbuo ganh oix zuqc guai, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, gorngv taux haaix, ndongc haaix gaux aqv. Ziex nzunc naaic se gorngv mbuo hoqc zanv liuz nor, jiez gorn naaic mbuo hnamv gorngv, hitv deix nor yie oix hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv. Mbuo nzioux ziangx mbuo nyei nzuqc meix, mbenc ziangx mbuo nyei waac nzengc gorngv, hitv deix nor yie oix hnangv nor gorngv, hnangv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, mbuo mbenc ziangx nzengc. Mv baac se gorngv mbuo zanv njiec daaih, norm dorngx yie mv gorngv aqv, mv nyungc yie mv gorngv aqv, mv nyungc yie mv gorngv aqv nor, mbuo yietv nyienz douc liuz nor, waac deix mbuo hnamv nyei mv baac mbuo mv gorngv aqv. Haaix nyungc yaac baac yiem mbuo nyienz, yiem mbuo hoqc. Mbuo nyienz douc, mbuo ziouc mv la'guaih gorngv. Mbuo gorngv nyei waac naaic gorngv daaih za'gengh zeix jauv nyei, zeix waac nyei mbuo cingx daaih gorngv. Se gorngv mbuo benx zuqc mv nyungc sieqv dorn nor, da'faanh mbuo buatc m'jangc dorn yiem biauv yiem mv jienv nor, mbuo oix zuqc hnamv aqv, weic haaix diuc ninh mv oix yiem biauv? Caux mbuo yiem biauv naaic se youx haic fai? Maaih deix m'jangc dorn jien mingh mbatc mbiauz, jien mingh buonv orv, mingh saau lomc. Maaih deix m'jangc dorn mingh ndiqv ndo waac hei mbeu, mingh mangc janx saaix nziaauc lo haaix. Mbuo m'sieqv dorn naaiv mangc jienv gong zoux, m'zing mangc jienv gong zoux, nzuih baengx mangc jienv mienh ngopv. Hnangv nor nor mbuo zoux 100 nyungc, mv baac ninh mbuo mv a'hneiv weic zuqc mbuo la'ngopv jiex ndaangc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc, mbuo m'jangc sieqv se maiv fih hnangv. Yie haiz maaih dauh janx-sieqv orqc, faix nyei, 3-4 hnyangx nyei dorngx. Daaih dangh yie mv hiuv duqv ninh benx gu'nguaaz-sieqv, yie loz-laaic zoux ninh benx dorn. Haiz ninh gorngv waac camv gau, gorngv waac henv gau. Mv baac maaih hnoi yie se daaih buatc ninh souv jienv wuov liuz, ninh qaqv gorngv waac, ninh die daaih dauh dauh mv hingh, dauh dauh mv hingh nyei. Mangc orv, naaic benx sieqv. Sieqv gorngv waac camv, gorngv waac mbiaangc, nzuih baengx haih wuotc. Mv baac mbuo zuqc gorngv duqv horpc ziangh hoc, gorngv duqv horpc dorngx. Se gorngv mbuo gorngv duqv horpc nor, Ging-Sou gorngv, jaaix naaic hnangv waac jiem nor, benx yietc ndunh jaaix haic nyei jiem. Mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv yie benx haaix nyungc mienh. Nzunc baav mbuo oix bun jangc dorn caux mbuo yiem biauv, mv baac jangc dorn ninh mv haih hnoi-hnoi hnangv naaic caux mbuo yiem biauv. Ninh maaih ninh nyei doic, maaih ninh oix nyei ga'naaiv. Ninh mv gaengh longc mbuo nyei ziangh hoc ninh daaih oix ziangx aqv. Mv zeiz gorngv ih zanc kuv jangx oix. Zinh ndaangc gaengh longc mbuo, ninh daaih longc mingh ndiqv hei mbeu, ninh daaih longc mingh mbatc mbiauz, ninh daaih longc mingh gemh nyei. Ih zanc longc jienv mbuo, mbuo hnamv daaih, ov, mbuo zoux ninh kuv auv nor, ninh mv bun ninh mingh haaix, ninh ziouc maiv mingh aqv. Se mv zeiz oc. Mbuo mv haih zorqv ninh nyei maengc dorh daaih ndoh jienv, dorh daaih wuonx jienv benx mbuo nyei mienh hnangv. Ninh daaih benx ninh. Ninh oix nyei jauv, ninh oix nyei sic, mbuo daaih zuqc bun ninh mingh. Mbuo yiem biauv zoux duqv nyungc mbuo zoux. Ninh mingh mbuo yaac a'hneiv bun ninh mingh. Ninh nzuonx daaih mbuo yaac a'hneiv nyei njang hmien njang mueic. Mbuo mv dungx bun mienh mingh mingh nzuonx taux biauv daaih gengh se ngorng ngorng ngaangc ngaangc, zorqv ga'naaiv dopc mv bung, hmien ngauh ngauh nyei, hmien butv butv nyei, mapv maengh mapv hmuangx hnangv naaic zoux bun ninh mbuo. Hnangv nor nor, mv daan ih hnoi hnangv, aav dangh njang hnoi yaac mingh, hnangv hnoi yaac mingh. Weic zuqc yietv taux biauv nor mbuo zuqc mangc mienh, butv qiex nyei mienh, mangc wuov ngopv nyei mienh, oix zuqc muangx deix waac ninh mbuo youx. Mbuo oix zuqc zoux bun mbuo ganh naaic benx maaih yietc nyungc yuoqc fei fangx nyei eix leiz, se yiem mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei eix leiz. Mbuo zoux daaih naaic haaix nyungc mbuo yaac kungx zoux baamz hnangv fai? Gorngv waac kungx gorngv ziqv gorngv baamz fai? Mbuo hnamv daaih hnangv nor gorngv liuz nor, haangh duqv ninh njiec fai? Mv duqv lorqc. Mbuo jaa gorngv, jaa gorngv waac ziqv, jaa zoux sic baamz, jaa dopc bun ninh mbuo nor, ninh mbuo jaa oix mingh, mingh gauh maac yaac mingh gauh lauh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo caux ninh a'nziaauc doic mv maaih haaix dauh hnangv naaic zoux bun ninh mbuo ni. Haaix dauh caux ninh mbuo gorngv waac longx nyei, haav haav nyei, jatv a'nziaauc, maaih hnyouv bun nqoi, maaih hnyouv dorngc deix mv dorngc deix, mbuo mv dorh norm dorngx daaih gorngv. Mv baac se gorngv taux biauv daaih, mbuo m'sieqv dorn funx nzengc nyungc-nyungc hnangv naaic zoux nor, ninh mbuo kouv, mbuo aqc duqv liouh ninh mbuo nyei. Oix zuqc longc kuv sic. Hnangv ndo waac Ging-Sou gorngv, oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei, longc kuv sic baeng ninh mbuo, longc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei hnamv liouh ninh mbuo. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo benx mv la'ngopv nyei m'sieqv dorn, bun mbuo benx ndo waac, bun ninh mbuo haiz oix yiem biauv, zoux zoux mingh wuov naaiv, mingh nziaauc mingh haaix ninh mbuo zungv oix bun mbuo caux jienv ninh mbuo mingh. Mingh taux haaix ninh mbuo oix dorh jienv mbuo mingh wuov nyungc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.